Dieu, viens à mon aide. Seigneur, à notre secours, que ma prière devant toi s'élève comme l'encens, et même pour l'offrande du soir, que ma prière devant toi s'élève. Établis, Seigneur, une garde à ma bouche et veille sur la porte de mes lèvres. Que ma prière devant toi s'élève comme l'encens et même pour l'offrande du soir. Gloire soit au Père. Exalte, Seigneur, tu m'as relevé, tu m'épargnes les rires de l'ennemi. Quand j'ai crié vers toi, Seigneur, mon Dieu, tu m'as guéri. Seigneur, tu m'as fait remonter de l'abîme et revivre quand je descendais à la fosse. Fais
colère ne dure qu'un instant, sa bonté toute la vie. Avec le soir viennent les larmes, mais au matin les cris de joie. Dans mon bonheur, je disais, rien jamais ne m'ébranlera. Dans ta bonté, Seigneur, tu m'avais fortifié sur ma puissante montagne. Pourtant, tu m'as caché ta face et je fus épouvantée. Et j'ai crié vers toi, Seigneur, j'ai supplié. À quoi te servirait mon sang si je descendais dans la tombe? La poussière peut-elle te rendre grâce et proclamer ta fidélité? Écoute, Seigneur, pitié pour moi. Seigneur, viens à mon aide. Tu as changé mon deuil en une danse, mes habits funèbres en parure. Que mon cœur ne se taise pas, qu'il soit en fête pour toi, et que sans fin, Seigneur mon Dieu, je te rende grâce. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Chant de délivrance, tu m'as entouré.
sur lui. Que le Seigneur soit votre joie. Exultez, homme juste, homme droit, chantez votre allégresse. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Je rendrai grâce au Seigneur en confessant mon péché. De la lettre aux Hébreux. Nous voyons Jésus couronné de gloire et d'honneur à cause de sa passion et de sa mort. S'il a fait l'expérience de la mort, c'est par grâce de Dieu pour le salut de tous. En effet, puisque le Créateur est maître de tout,
voulait avoir une multitude de fils à conduire jusqu'à la gloire, il était normal qu'il mène à sa perfection par la souffrance celui qui est à l'origine du salut de tous. Celui qui est de Dieu écoute les paroles de Dieu. Père des Lumières, ton Christ a brillé sur nous pour que nous ne marchions pas dans les ténèbres. Nous t'implorons. Accorde-nous d'avancer aujourd'hui sur ses traces et de vivre à sa ressemblance. Allumons-nous le feu de son amour. Fais-nous vivre dans la vérité et nous viendrons à ta lumière. Donne-nous assez d'amour
pour oublier notre intérêt et vouloir le bien de tous. Aide-nous à travailler dans la patience pour que nous préparions la venue de ton jour. Notre Père, prions. Sois attentif à nos supplications, Seigneur. Veille sur nous et protège-nous, car nous mettons notre espoir en ta miséricorde. Purifiés désormais de nos péchés, nous pourrons mener une vie sainte et entrer en possession de ton héritage, toi qui règnes pour les siècles des siècles. Le Seigneur soit avec vous. Que le Seigneur vous bénisse et vous garde. Qu'il fasse briller sur vous son visage et vous donne sa grâce. À lui, gloire et louange pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Ave Regina Caelorum.